Kulumbai ka taute buk suno amnoro ni Dipok Entertainment YouTube channel taute buk song tini hai phajafika norong thani nangko gui tongmani korno thai ram norong lagi share khana bagoi taute buk song norok saimana tabok jesini masing ni jorawo Tripura Christmas by Happy New Year by Tring by khai belai tong thoklai tongmani o tong thoklai tongman no tuino tini teki sisa norno nangko mani kok thai no sai khana ran hine ang Wanswk ka taute buk song saiman na tabok je tong thoklai mani jorawo baksa ba phek jangai mani chawo sakni musung tui tongo gari rok chalu goi accident rok ngui thui ni ang bar bar nor saklai mani ani kok no ignore khainai tongo chajai angnai tongo faltu news ni khorsa borok comments of phaka borono ang abunu sanai faltu news hinmani abo belai chaya nong nai bujinan chai tokdi wanthungani khaidi norok drugs nongmani no ang mana khaimani le bahai faltu news sung kaini saka sia oboni bagono te bosi ang sasne tabu khai norok ang amani 2 din 3 din kaino o drugs anai rok accident ngui thimani rok ba siari wo phungma sisri bike chalugui thangui klai thimani rok kobama nukjagui tongo ang samani logino yang kanchon murot accident nung tongkwa ang kai tiringni dinobo salsa sikang ang sadrok norok nokhana bisramgonjo thuimani rok wa hai thui tongo tamukai ang advance sotro kori thani norok bahai kani bidino falto hinka silia o drugs no tui tabok nini joto news channel sudo ani senior tv channel rogo advertisement khai tongo ke butana dinoi drugs belai hambia obono tui joto jagan tabok viral ngui tongo kento norok abono sak nangya drugs no nalai mani bo haino bisramgonj rogo bo ramnagar area rogo soriram rogo komoma sin Tiprasa Rok nalai mani thakliya hanai koktoma phai tongo tabok drugs ni kok sakaba drugs ni kok mangsi phai tongsi taukte buksong tam khasinai obo haino amchandra ghat abong kha khwai area ni gorongotila saimia taukte buksong je sineba asinai maichangbari gorongotila maichangbari aro nicheri rok belakeno drug chalai mani thakliya kubangma borok aro ni report hodika amung salia kubangma borok report rohol tongo gorongotila maichangbari phalnai kai 10 ramchandra ghat ni phaioi bike by phai sarik pangrogo diborjara rogo o khwai nodi timaru kung kina rogo phaioi khujagoi riklangu bike by obo hai koktuma sikang rogo action group noi porno romkha romoi bukha boboi rogo warning rok rija khaipanu haino hai borok khogoi tawbo haike drugs na laimani koktuma anthani sopai tong tawte busong obo hai koktuma nokhonawoi tebo dukkhonango ang sarorok drugs na rok mangsi nini rong mala bisramgonjo obo hai area ni borok please norok sotto korongdi haike norok ni thuinani lama sopaika te besi din somoi nangla thuisinai norok kisa Wanswk di ang tini okokno masaka seriously babe thuinani lama digin phai tongo ami bagoi thuinani hi chagai drugs ya di drugs ya kai koi din bising norok phol nungnai akal tok klainan klainai tabu akal klainan nai tongo Bangladesh India bu juddong nai World War juddong nai tongo already Afghanistan ni Taliban rok Pakistan no kokbayoi ses khai khamri ki tongai ka kai norok Lebanon rok ni kana Israel Aingo pura chan khai ki tamaga son chan norok sidasi saimiya asok kusuk building rok tawon koto naito to khumbagan bako bai aborok sitabuk thapla mangsing thangoi sibu kaisin ta khanai di Israel lok bai challenge ta khaito ke phano Israel lok je sa abonu khayo Gaza patti parika Hezbollah hemani bini Lebanon ro pura khamri khibaika duita desh te Syria no motamuti oddek parikika tabu khoti bidrohini norok ni saimanna Mia je kokmani nini airport petrol pump petrol tonman jagaro bunker missile tonimani hatiar rok tonimani jagaro kokbayoi ses sakani simi yar strike khayoi bombaris khayoi pura ses kai khika angkai Israel lok jata sabo khainai nangkai jongbai je juddo nainan hinika sinai busango phaidi jotono obo hai hal hunang jaut aboni bagono juddo ongnani tabuk jotto digino sombobana bari tongo obo hai news kasai tongo taukte buksong norok bunaidi yang Sengiri ka Afghanistan Pakistan by Pakistan sikang sengiri wo ayang Afghanistan Taliban ni aro borok misal kokha kai tabuk Afghanistan burung phale tongo a video ro no nailedi Simon nai ngete yang Iron Man ni arkhan rok Chattogram phasing habui thangka oddek 271 kilometer no tui borok ang jaga dokol khayoi habui tongo ngetabuk sini India bo habnani palangui tongo tabuk jotto border area tight khai dika abisingo Bangladesh rok kobama ayang ni ma rohori tongo atangbat mani ugrobondi rok rohor tongo silai gola bar khai rohor tongo jaga attack klarina bagoi amo manjak kha awai kok tomarok norok nai ne dia samni news rogo
aba haino thuinani bagoi chini borro bo akar baimani marung tongha hor sal hunlailia drugs na laioi guri lainai yok siang pula o sikla sere rong thuinai ani kokna ignore khayo samung nangya aboni bagoi tini ango kok masaka haike je dormo ni kokna tui salaimani norok kubama dormo Christian dormo no baksa ignore khayo chajegya norok nainai di Narendra Modi already church nogo thangoi Christmas ni dino Christian rok we baksa thangoi porbo Jisu no bo surimani mombati rok sogoi church ok partna khaimani rok nugnai Narendra Modi kaisa desh ni pradhan mantri bo Saiman Kha Israel rok bo Christian mang bisi bango ba aro abon bagoi borok juddo jiti tongo abon bagoi no kubui Christian nok ko thangkai tor ni borok Saimanoi Narendra Modi tabok suriman rok mombati rok sokmani rok kubama mangpli rok kasai tong taukte buksong aboni bagoi no sini Tripura rok hingsa Hindu rok nei Christian ni hingsa thepanai Khabong Kha kaisa RS ni songsta kaisa kaini tongo jemon Adityanath Yogi obo hairok kaisa Hindu tongo alka Christian Muslim rono birodi khaine rok kintu men bor rok kuno abo hai birodi khaya je kubui sinai rok borok kuno somo birodi khaya abono sinan nanai birodi ta khaidi sabo kubui kaitor sabo sinani rok saitok laidi haike hamnai tei sinai Saiman nai kubui no tui tongdi kubui baisi joton kuplai nai ei ano faltu news ni sanai nung judin hinmot to hakai video nukjagoi sadi video nukjagoi sawoi ambai face to face live phaisa baidi haike ano call khaidi video calling khai kok sadi kesi nung kubu no faltu hini Saimanano ano faltu hinnai borok angnai neimani tini khorsa drugs ngai chare rok simi inka tamkai drugs nomani against ang tabo rang tisai tongman bagoi o drugs ngai chare rok ano faltu news inka amsuno belai hambai tamkai chare rok ba sia ba saimia ba faltu news inka haipano obo hai buma bufa rok tongnai rok no guardian rok nang sanai rok kisa wa herno nojonar di neta leaders rok bu nojonar di je drugs ngai rok no kisa khorainan khainan nangnai romna nangnai police no fan romri rok nangnai haike kaisa abono samung khaya kai drugs no komri mannai abono norok step na ha kai belai chanai amsung sachino norok kaham tongli susto tongdi ni bagoi jot tonono kulumbai kya